Ruthir gañthi uggúa 10 tiañ. Maincé hoódde, "Ó bazi, kuñur uáicca mori zargói de, hañdor hoódde no na?" Hoódde, "Toi matár gañthittú ruthi neelai uggúa dese na, eén gom no na?" Eén hoiyóre ar girósse hoódde bóle, "Ó bazi, no buzó. Ze hañdidde sogór faní asé, híinor maze foicá no foré, ruthi uggúa 10 tiañ, mana diyum né ki?" Buijjó né náki no buzó? Arkanolla fet furer bóli hoi hañdile no óibo. Age matár uore asé de ruthir gañthi diya foribó né no foribó? Ruthir gañthi sinó né honnúa? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Allar rastar maze zaite Arkanor zominor girós bointo mone óile hañdile no óibo, age kiyór gañthi diya foribó? No mate ba. Yá ruthir gañthi hoçé dódde? Beinna bozolóti, 9ta bazolóti gúmottú uçí, student óle gúmottú uçí, tin muá zaiyóre tin zon faiyé fuañijja. Hozon faiyé? Ar zonore dhak call maijjé, 5340937130. Tui hoçé uçó? Ítara leftinot baáre zar. Ítara hoódde, hoódde uçó, añí baáre zaidde. Hár añí beça, ítara leftinot tui hoódde, aiyír, aiyír beça. Haram óiyo. Hontú tai? Hontú tai? Kintu aiccá ere, sairjon sairgúttu boiyóre, solo. Ar solo. Faille 205 lo. 205 lolo hoi hoi zuwa kelodde. 205 lolo hoi hoi arari kelodde. One es bedor thiañ marodde. Ruthir gañthi kuñirore dor né náki sokka kelare dor? Asmanot gore. Beci mata foribo zin. Hoçé gore de? Ze zominot gore, zominor maze kilot moris sára lagane náki sóiyore laga? Kintu no mataiyó. Kintu no hoiyó. 6 bosór maze hodún dola uçé. Ki uçé ze? Dola unor maze maze moris sára di fare né, náki age dola baijja diya fore? Ze? Moris lagaibar faida ki? No mate. Moris sárar faida óiye de, moris sára lagaile kintu moris dóribo. Moris nuwa tular moris loi, bisor kuñri zorai, fiañs fata, bor fata gono gorí di, tole tole zul di, cítkalor dúñr fiça banai háile ekka ekka moza né beci moza ze? Éilla mozar gorí dúñr fiça salonot burai háibolla mone hoódde óile, age moris sára lagaibar cót dola uiththé de ún baijjai ki diya foribó? Mato na ze? Ki diya foribó ze? Bañi diya foribó. Óine ze? Óine ze? Allah formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Allah formadde, ó nobi, duniyar maze la ilaha. Ana kolima foitto boro ói giyé de niki bazi ókkol? Kolima dhoóñr gorí foille laf ne hóti? Ekka ekka laf ne beci laf? Etolla dhoóñr gorí foro. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibá óilde kolimar sára. Be kiyór sára ze? Moris sára lagaibar age zen dola baijja diya fore. Kolimar sára yó Allah formadde, ó nobi, duniyar maze onottú kolimar sára ibá lagaiyóre faida hásil goitto mone hoódde óile, kolimar faida ki? Moris sárar faida hoi, kolimar faida ki? Kolimar faida óilde duniyar maze Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor girós boni duniyaittú zai faron nan kiyór faida? De? Endilla kolimar faida zodi aññí edde onottú hásil goitto mone hoódde óile, Kolimar sára lagaiyóre Islam dormo mutabek zibon haçai, jonnotor girós boni duniyaittú zaito mone hoódde óile, Islam dormor sára, kolimar sárar, bái o dustó ar buzurgó, moris sárar ducmon ki? Mato na ze? Moris sárar ducmon ki? Dola. Kolimar ducmon hodún duniyair maze hotinga dola asé? Hotinga dola. Allah formadde, "وقاتلوهم." Ó nobi, kolimar sára lagaibar agottú dutinga dola zun uçé, unore age onottú baijjai diya foribó, baijjai diya foribó. Kolimar sára lagaibar agottú hotinga dola báñgi diya foribó. Mato na ze? E dutinga dola Mokkar zominot, Modinar zominot, ze dutinga dola ókkol uththíl, iínore báñgi dibolla sáhaba keram ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti ekka ekka mehénnot goijjé né, beci mehénnot goijjé ze? Hás gorí aziyar mahfil yián bái o dustó ar buzurgó aizon goijjé de, aziyar mahfil yián diyé de hodún guragara fuain cáin. Aziya tará saitó buli, eilla gura fuain iíne saitó buli piyó búe hábaitto, pinik hábaitto. Mane ze em báiyoré dhúl thabala nas gan goríyoré bout kissú gorí faitto. Tará iín nogorí, aziya añárar atrafor manúic ókkolore Kuran hádis fúnaibálla, Kuran hádis fúnaiyóre añára kissú amol gorí faribálla, tará mehénnot gorí, foicá gorí, hóssa gorí goijjé de yiánor maze tarálla añáráttu ekka ekka dua gorá foribó né, beci dua gorá foribó ze? Duar sáñte sáñte zedún student, youth, teacher, zobuk fuain ól asó, onora bekkúnore e hotá nai request goittó sair, Islam dormo yiánolla bec gura fuain de beci modot goijjé né náki hom goijjé? Mato na ze? Gura fuaindor dara yó ham óde asé. Ham no ze? Mesal só, Uhudor larái onora beci tobolig ola ókkole fúinno. Uhudor laráir maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zaibálla sáhaba keram ólore eilla tockil gorédde eçé, sáhaba keram ól kúci kúciye jihadot zaibálla ki der? Mato na ze? Ki der? Nam der. Nam dedde eçé sáhaba keram ólor gura gura fuain de dua kúciye kúciye beci beci nam diyé né náki no de ze? Eçé bútottu Rafe ibne Hódic, Sumra ibne Jundob rodiyallahu taala anhuma dua gura gura fua. Tará dua ki fua ze? Añár nam hoóide onáttu háziri diya foribó. Rafe ibne Hódic, Sumra ibne Jundob rodiyallahu taala anhuma, dua gura gura fua. Ítara yó jihadot zaibar erada loi mosjidor maze nobiye jihadot zaibar nam lodde manúic ólor dhair bútore góliyore nam dibálla tará yó mosjidot giyé. Eçé ekzone mone mone báfedde, aññí de gura de, añáre Rosule no nibó. En hoiyíte gura fua íbaye calakái gorí ki goijjé, aste gorí théngor foor muri tulí, théngor buijjó olot bát diyóre, engori tíaiyé. Théngor foor muri tulí félaile, buijjó olot bát dile, ekká usol óibo né nis óibo ze? Mató na ze? Usol óiyore hoódde, "Ya Rosulallah, aññí yó jihadot zaiyum, añár nam ó lekó." Hoçé zargói de? Hoçé zargói de bái? Jihadot zargói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fua íbare saite saite usol mikká laiggér ar sáhaba ólore hoódde, "Ó sáhaba ól, Fua ibá jihadot zaibar ottu óiye, fua ibár nam lekó, fua ibár nam lekó. Fua ibár ki lekó? Ya fua duwáttu hoóar nam lekí félaiye? No mate. Ar uggúa nái? Ítar nam de no leké. Zibár nam no leké íbaye mosjidor maze bóle, bái o dustó ar buzurgó, engorí bilbila bilbila sar, manúic de beci, sáhaba ókkol de beci. Bilbila bilbila sar de de, ek kunor maze nizor bafore boiçá dikké mosjidot. Fua ibá asté asté amburi amburi bafor iyót zaiyóre hoódde, "Abba, añár fuaijja zibár nam Rosule lekí félaiye, e fua ibáye kusi dórile, boli dórile, añár loi no fare, añár loi no fare." Boli dóille hár loi no fare? Bafe hoódde, "Ó tu, añáttu to Rosulore hoibálla dhor lager, tui tíai hoóse na." Fuaye hoódde, "Abba, onottu zodi tíaire hoite dhor lagedde óile, añí gura fua no na, añáttu aró dhor beci no laibo na? One meherbani gorí añár torfóttu ikkíni gorí tíaiyóre Rosulore hoó na, fua ibá boli dóille añár loi no fare boli hoó." Boli dóille añár loi. Etúnor maze bafe tíaiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, one ze fuar nam dóijjo, fua ibá bóle boli dóille fua añár guar loi no fare." Etúnor maze Rosule formadde, "Tuáñr fua hoó?" Hoódde, "Ya Rasulallah, iyót asé." Hoódde, "Tíya." Tíaiyóre Rosulore hoó, Rosule hoódde, "Ó fua, tor loi boli dóille íte no fare de, one ki?" Hoódde, "Ya Rasulallah, ói, añí no fari." En hoiyé mottor Rosule hoódde, "Tui nel." Fuar nam lekí de ítare hoódde, "Tui yó nel." Duní zone ek kinare, duní zonore ek kinare nizai Rosule kusi dóra diye, boli dóra diye. Ki dóra diye de? Boli dóribar somot ze duní zone matá lagai de né? Matá no de? De né? Duní zone matá lagai diye de de. Ze fuar nam Rosule lekí félaiye, fua ibáre nam no leké de fua ibáye hoódde, "Ó bái, tor nam zettór Rosule lekí félaiye, tui forile yó tore Rosule jihadot nibo goi. Ó se tui de añí loi boli dóijjum de de, añí zodi fori zai goi, añí de Rosulor fúañti jihadot zai no fariyum. Añáre de Rosule no nibo. Etolla ó bái, tui de añí loi boli dóille kena tui fori zai goi se na." Hoçé zaibálla? Há? Bái ó dustó ar buzurgó, duní zone boli dóijje de re Allar rahámote. Ze fua bóle Rosule nam lekí félaiye, fua ibáre nam no leké de ibáye añsar di félaiye. Subhánallah. Ki di félaiye? Etúnor maze Rosule hoódde, "Ó fua, tui yó jihadot zai faribi, tor nam ó leká zaibo." Alhamdulillah. Hoçé zar goi de? Hoçé zar goi de ó bái? Há? Ki báñgi dibálla? Matá no ze? Ki báñgi dibálla? Ho thinga dola? Du thinga dola báñgi dibálla. Sáhaba keram ólor gura gura fuain de zodi ó bái, jihadot zar goi de óile, dola báñgi dito zar goi de óile, Arkanor zominor zobuk ól, youth ól, student ól, teacher ól, Kutub Alom, Baluali, Thenghali, Hakimpara, Zamtoli, Cobullara, Sammar, Kulun, Sibarang, Ali Hali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bacon Cór óite, Belule de Fiji óite, Belgole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna zedún Ruáingga ól asó, onorare añí gunagare hotá request gorir. Ki? Zendilla Mokkar zominor maze du thenga dola uiththé de unore báñgi dibálla, Gura gura fuainde foijjonto nam diye dola bañdí dito zaibolla. Aijja Arkanor zominor maze 1942 óite cúru goríyore e foijjonto dui thénga dola hodún uiththé né náki no uçé? Mató na ze? No uçé? Onora uçódde fuainde hoi no faro. 30 baraiyé de, 20 bosór, 20 bosór barai di taráttu fusár lo. Arkanor zominor maze añára nizor dórmor gór, mosóit, modorosa bañdí faijjí né? Mató na? Faijjí né? Faijjí né? Mosóit bañdí faijjí né náki kiyang bañdí faijjé? Kiyang bañdí faijjé, mosóit bañdí no fare. Faijjé né? No fare. Modorosa bañdí faijjé né náki iskul bañdí faijjé? Iskul bañdí faijjé, modorosa bañdí no fari. Nizor zerfua nize azadir sáñte óurot di no fari. Faijjí né? Hás gorí añí gairotola Arkanor Ruáingga zobuk ólore hotá hoiyúm. Mongdu zaibar somot añára beggúnottún Hawar Bilor Thana Cúkor sekor maze musolmanottú lama foitto né? Mató na ze? Dui thénga dola ólottú lama foijjé né? Ekdin sekor maze uggúa mastor, mastor ó ama cúma mastor no. Ama cúma mastor no, sáñs fora de mastor. Sáñs hoilé onora buzí faribá, foijjó de tará. Fizik, kemistri fora de mastor. Uiza mastor no, sáñsor mastor. Borma hotát hoilé ruba beça, dhadu beça fora de mastor. Cóñço mastor né boro mastor? Boli Bazaror hái iskulor SAT. Boli Bazaror hái iskulor SAT mastor. Sekor maze no lame, dui thénga dola ekzone zai hoódde, "Mi bale?" Hoódde, "Nga cónsiya." Uite hoódde, "Mi cónsiya píle kalala." Tui iskul mastor óileyo bañal né? Hoódde, "Me lo kala agu sing." Ehón lam. Ehón hoi. Ei ó dustó ar buzurgó, Arkanor zominor dui thénga dola ókkole foññaci ólore izzot no gore, ulamaye keram ólore kodor no gore. E decor iskul mastor laza hádde, beton hádde, mastor ólore kodor goijjé né? Mató na ze? E gairot ín hoçé felaiyó? Dui thénga dola bañdíbolla sáhaba keram ólor gura gura fuainde Uhudor zuddór maze, bái ó dustó ar buzurgó, Rosule nam no lekédde, ki tuli tuliyóre? Mató na? For muri tuli tuli buijjolot bad di di nam diyé de, hoçé zaibolla? Hoçé zaibolla? Bái ó dustó ar buzurgó, Allah zate pake Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة." Ó nobi, dui thénga dola bañdó, ortát jihad goró. Ayat ibá zettót nazel óiye, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí Modina zai. 2 bosór Romzanor maze ziyán boro lorai Bodor buli hoi goijjé, e Bodoror lorair maze, kiyór lorai? Há, yián hoi furai diyum, zonra deri no goijjum. Ekkán wakiya hoiyum de. Bodoror lorair maze musolman hozon, onora beggúne zano. Musolman hozon? Mató na bái. Musolman hozon? 313 zon, dui thénga dola ókkol hozon? Ze? Bái ó dustó ar buzurgó, dui thénga dola aiccé de Mokkattú thattha uní balok, korib korib 1950. Beiman ól 1000, beiman ól korib korib 1000, musolman hozon? Mató ze? 313 zon loi korib korib 1000 loi Bodoror lorair maze mukabela cúru óiye, mukabela cúru óiye. Ki cúru óiye? Etónor maze bái ó dustó ar buzurgó, Sóiyi Buhári Córifor rewayot, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, Facebook no. أصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري. Sóiyi Buhári Córifor hádis. Bodoror zuddó soledde eçé, gura gura bole duwa fua, howa fua? Mató na bái, howa fua? Uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawes. Nam mone raká foribó de onottú. Yá añárar fuain de uda peliyaror nam yad gore de añára moya. Messi hoçiyar, Mbappe hoçiyar, bekkúnttu mukiyai di. Bái ó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor howa fua? Mato? Uggwar nam ki nam? Muaz, ar uggwar nam? No mate. Ódinla beha. Are, yáttu are behan un yad goró di. Bái ó dustó ar buzurgó, uggwar nam Muaz ar uggwar nam Muawes. Uggwar nam Muaz. Fua dunuwa. Bodoror zuddór maze uggwá boro sáhaba giyé de, sáhaba ólor bútore beci giyé de, ére bútore Bodoror zuddót giyé de uggwá sáhaba Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur hañsé zaiyóre Muaz edde Muawes fua dunuwaye hoór goi de, "Ya ammi, ata'rifu Aba Jahalin?" Rawahul Bukhari. Fua dunuwaye hoódde, "Ó sasa, Abu Jehil hoóde ibáre one sinó né?" Hone hoódde? Mató na ze? Iín gura fuain, uní eilla gura fuain diya. Gura fuain diya hoódde, "Ó sasa, one Abu Jehillare sinó né?" Abdurrahman ibne Auf hoódde, "E fuain, tuáñra loi Abu Jehilla loi ki taalluk? Abu Jehilla uggwá boro lidar, tuáñra gura fuain, gura fuaindor hotá hoiba de na, cóñço gale ken boro hotá hoó, há?" En hoiyóre ar fua dunuwaye hoódde, "Ó sasa, one hoi no faro né ki? Abu Jehilla hoódde íte añárar nobire gail de bóle." Hare gail de? Hare? Íte bóle añárar nobire dei no fare, añárar Allare dei no fare, Kuran no mane. Hare? Mató na bái. Abu Jehilla hoódde íte hare gail de? Nobi Muhammod Mustafa nobire gail di diyan hone no cór? Mató na ze? Há? Sáhaba keram ólor gura fuainde Rosulore gail der hoódde yián no cór. Aijja Arkanor zomin, Arkanor zominor gura gura masum óllei, uçódde zobuk juwan óllei, youth óllei, student óllei. Aijja nobi no aibó, aibó né? Mató na ze? Nobi aibó né? Nobi no aibó, nobi no aibó. Nobir kuza fiu goredde. Duniyair maze honnún al ulama warasatul anbiya. Nobi ólor mirasdar óiye de hon? Mató? Aijja ulama ekram ól nobi ólor mirasdar hoódde únore. Social mediat goliyóre, YouTubeot goli, Facebookot goliyóre, moloi ólore galali di di, galali gorer din, Arkanor zominor student óle cói farer. Kintu sáhaba keram ólor gura gura fuainde nobire gail di din no cór, cór né? No cór. Mone raikkó. Fisé aibó, incállah. Bái ó dustó ar buzurgó, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muúntu, bái ó dustó ar buzurgó, hare tuar, hare tuar, hare tuar, Abu Jehillare tuar. No buzó falla de. Bái ó dustó ar buzurgó, ke só bái, e tunot bóle Abu Jehilla kengori hoibar no de? Abu Jehilla neta ne keta? Mató na ze? Ite neta ne keta? Há? Ite bái ó dustó ar buzurgó, fua dunuwaye Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhur muúntu kunkunar Abu Jehillar hotá fusár lore tonot Abu Jehilla bóle gura uggwar uore suwar ói, no buzó falla de, Bodoror zuddót aiccé de Mokkattú beiman ólore, dutinga dol ólore Espid der. Ki der? No mato. Espid der mani trainor espid? No mate. Kiyór espid? No mate. Larar espid der, command der, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် အားပေးတာပဲ. Ki der? No mato kaze. Ite hoódde, ite hoódde, ite sobaiya. Ite hoódde, hé Mokkattú aiccó de manúic ókkol, kiyóre dhora foredde tuáñrattú? Tuáñra 1000 lóti asó, ítara mucé 313 zon, 313 zon de 13 zon hone hoór, ítara Modina zaiyóre háiloi no fari, dhuáñ dhuáñ simai giyói de soóna uá. Ki giyói? Fata dholu hodún asé, tar asé na, onoráttu fata dholu bañc, dhuwa dholu bañc zodi haçe, ín 2 din baade ki zagói? Simai zagói. Yá yó Modina zaiyóre Mokkar Muhámmodor fisá dóri giyé de manúic ín Modina zai háiloi no fariyóre, dhuwa bañc simai fán ki giyói? Simai giyói, ínollá larái goitté giyé tuáñrattú báfa forer. Hoi dhuwa bóle musolman gún ki giyói ze? Mató na ze? Etolla, onorare ekkán hotá hoói ze. Eçé umra goittó zade manúic, hój goittó zade, ítarattú asíla yá diyan hoor findá foré, ehéramor hoor hoóin. Ekkán bazu zagat ar ekkán longir zagat, duti zagat findá foré. Eçé bazu zagat ziyán findíbo yíanoré, ín asíla yá ehéramor hoor hoó, hój goijjó ítara zanibo. Ítara bazu zagat maiyé hoor ziyán findíbo yíanoré, kintu dhendha hoór dhuwár tolottú aní bandhá hoór dhuwár uore engorí félai diya foré. Dhuwár dhendha hoór gua kira foré? Mató na bái. Kira foré? Uddara foré. Kiyólla hoó faro né? Ó Abu Jehílla tará musolmanor dhuwá ki giyói hoódde uá? Simai giyói hoódde uá. E simaiyé né náki no sima, yían daháibolla kiyamot aiyé foijjonto hój goríbo de, umra goríbo de musolmanolla bóliyoré, dhuwáre dhendha hoór guáre kira hoónnan, uddara hoónnan, ehéram findíbar cómot ze bái o dustó ar buzurgó, yían sunnot. Buzái faijjí né, no buzón onorare? Hoódde baade uddara hoódde iri, musolmanor dhuwá de etora. Eçé mazé hodún aiyé de manúic no dehó onorá, hala hala dóla dóla garí loi aiyé de, ítarar uggúa dhuwá añára ran fán fán, aram óiya. Ítara añçto sailé añçi iddúa no zane, sída kura añçe fán añçe de. Ítara dhuwá eto tora, añára gún uddara ailám eri ín eto tora. No ze, eto de añsa, onorá añí buzái di, ikká soóya. Onoráttu deri ór falla no ze, añí wada goijjí de, eto incállah fúrai zaibo, deri no goijjóm incállah. Ikká soóya. Mithái sino né onorá, mithái? Eçé ki hoó? No mato. Sokelet. Sokelet hoó de ínor baáror habos asé de yían lofélaile, sokeletore galor maze dile sabaiyóre mormorai hái félai fare né? No fare? Fare? No fare? Fare? Fare. Mitháire mormorai ki gorí félai fare? Sabai félai fare. One ze? One ze? Aiyó. Ice cream deikkó né? Ice cream. Ice cream ore mithái saba fán sabai hái faribó né? Kiyá? Hé? Thánda de? Accá, thánda no, ebbe normal gorí félaiyum. Ebbe gorom gorí félaiyum, oinot di gorom gorí félaiyum, ice cream ore gorom goijjum, toóu mithái saba fán sabai faribó né? Kiyá? Ér bútore ekkán ki asé? Hé? Dholu asé, thík né? Musolman hodún mithái né ice cream? Mató na ze? Hé? روح زرین من بنگر که پای آهنین دارم، چه می‌دانی که در باطن ز شاه همنشین دارم. Ó duniyar beiman ól, gat di di jubba íba kena gorí kurai giyé buli, findi di longi yián wásiri uththé buli, kual tual ekkena gorí na muk ekkena hala buli, روح زرین من بنگر, añár musolmanor kualor samira buli añáre e hotán mone no goris, añí mithái buli no tharis. که پای آهنین دارم. Zeilla ice cream or bútore dholu asé, musolmanor kual ín óiliyo, musolmanor bútore la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima asé né? Mató na ze. Kolima óilde ki? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, روح ذری من من اگر که پای آهنی دارم، چه می‌دانی که در باطن چه شاه همنشین دارم. Zeilla aiskrimor bútore dholu asé, musolmanor bútore kolima asé de íba loi, zettór maze bái o dustó ar buzurgó, لا تخافوا أنتم الأعلون، حق فرمان ہے، ہاتھ میں شمشیر ہے اور ساتھ میں قرآن ہے۔ Musolmane sinar maze Kuran loi, no buzó falla de, hañdor maze lamba de baittá loiyóre, zettór maze naraye takbir. Dholla ni kiyá boyan? Naraye takbir. Sabiluna, sabiluna. Sabiluna, sabiluna. Bái o dustó ar buzurgó, zettór maze musolmane sinat Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keilor maze baittá loi, no buzó falla de naraye takbir di, zettór maze neliyóm, aiskrim ne naki mithai buzi faribó ne no faribó? Faribó ne incállah? Musolman mithai ne aiskrim? No mate. Hé? Mithai buli thai zodde, mithai buli no tharis. Thík na? Ekká sóo, onorare hoi. Duniyair maze ókkolottún bare murailla januar ólor bútore selfa dura de bole ciyal. Hon ze? Mató na ze hon. Ókkolottún bare bahadur de bole bag. Ókkolottún bare bahadur de hon? Selfa dura zodi bahadur bagor kul óiye, har kulot? No mate wa. Bagor kulor maze ciyal boile ciyalottú dhora foribo né? E? Bage ki hoibo? E ciyal, tui zettót añár kulot boi faijjós, tore azorafe niyacot félaibo buli, zorafe kut maribo buli, atiye suratat tuli asar maribo buli, lum lum mochau nekua, lum lum puziya mocibu, lum lum piyodiya mocibu. Eppura dhora no foribo, añí murailla januar ólor bahadur ne naki, raza ne naki forza? Mató na ze, bahadur bagor kulot boile selfa dura ciyalottú dhora no fore, thík na? Ó Arkanor musolman, añí edde one selfa dura deri. Selfa dura musolman, duniyar beggúnottún bare bahadur bag کون ہے؟ Dholla ni kiyá bái? بہادر باغ کون ہے؟ اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Thík na? Badcáhi doiya hon? No mate. دنیا میں بادشاہی دینے والا کون ہے؟ بادشاہی چھین کے لینے والا کون ہے؟ Ze Allah badcáhi di fare, e Allah íbaye Kutub Alom óite Nasir Afat Dumdumma foijjonto rifuzir bouwa haçi de selfa dura musolmanore Allah zate pake saile Arkanor zominor giros banai no faribo na? Faribo na? Añí onorare hoói, ikká soya, ikká soya. Onottú deri ór falla háli. Deri ór né ze? Eilla mouka no faiba, ekká gori fúni lo. Añí hoói onorare, añárar odin sóra asé de, sóra, sóra. Sóra inor faní fudin aile tane fúa zagói. Sórar faní inlo zodi fan maicca goitto mone hoó, moris kéti ma faní buraito mone hoó, ki diya fore? Ze? Ban diya fore. No, baitta gori hoiddo nara, ki diya fore? Ban diya fore. Ban dile ó, no buzo, ban diyore kétit faní burai, fan maiccat faní di, e ban iba asé né? No mate? Asé, ban. Kétit faní buraibolla dilam de ban iba, nuwa nuwa barica lamile, añár hotá buijjó de na gom gori, nuwa nuwa barica lamile, no buzor falla onore, ki lamile? Nuwa nuwa barica lamile, zettót maze doromor dholor faní aiye, kiyór faní aiye? Dholor faní aiye de inore, Fudinna kétit faní furaibólla dilam de bane, fuar ainna fanire rai fare né náki siri loi zagói? Maton asé? Hé? No mate wa. Rai fare né náki siri fele? Daktor Ekbale hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تمہارا، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ Mokkár zominor maze Abu Jehil, Utuba, Caiba, Ubai ibne Kolof, dui thinga dola óle ze bandil, kolima no foribálla, kolima duniyair maze no foribálla, Islam dormo duniyaittú mitaibálla ze bandil, e baninore sáhaba keram ólor jihade zettór maze uorenna dholor faní zafan zar cúru goijje, beiman ólor ban asé né báñgi felaiyé? Hé? Ó Arkanor musolman, beiman óle Arkanor zominor maze ban diyé deri, e ban ibare incállahu taala añára zettór maze dholor faní fore fán, ekbar ógi beggún cóñço boro, juan bura, alem awam, daktor mastor balostor, youth student, teacher, alem hafez, juan bura, beggún ek awaze dholor faní fán foridde óile Arkanor zominor beiman ólor ban táibo né náki siri felaibo? Ban táibo né siri felaibo? Etolla hoódde, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا۔ Sail hoódde Urdur maze dholore, rawa mani zon goi bái. Dholor faní zettór maze bái foribó, ban táibo né siri felaibo? Maton asé? Siri felaibo. Thík né bethík? Bái ó dustó ar buzurgó, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ólor gura gura fua Muaz ibne, Muaz edde Muawez, Muaz edde ki? Muawez. Bái ó dustó ar buzurgó, Abu Jehillare tuadde ki goríbolla? Maton asé? Abu Jehillattú zaiyóre kúñzi gorí mithaibolla. De? Yar eçé fuain hodún asé diya, eçé boloke boloke, en hoiliya, badam baja, cabaile cabaile maja, en hoile fuainde górot zai, ma, ekkán 5 thika dese na, aram óiya, olla billa ya, badam baja háitam. Añárar fuainde kun kuna de ki háibolla? Mató na ze? Ki háibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde kun kunaiye de badam baja háibolla ne náki foran dibolla? Ki dibolla? Sáhaba keram ólor gura gura fuainde foran dibolla kun kunat. Abu Jehilla ki der? Waz koddúr giyé? Abu Jehilla ki der? Bol der, ki der? Añára Bormar boicómmo ze Min Aung Hlaing tará yó bol der bóle. Rediyor maze bácon dito de age. Ki hoó hoóbar no de? Ye bo mase se doleng rimala. Borma hotár maze gan ín. Íba ganoré añí Borma hotát hoiyí de. Militari hodún bóle no more, moille bóle jahannamot no za. Bormar militari moille bóle hoçé no zaibo? Ítara bol de deri. Bormar militari no more, moille yó hoçé no zaibo? Jahannamot no zaibo. En hoi Abu Jehilla ki der? Mató na ze? Ki der? Zar kualot fáñs nai, kura gudile gao. Zar kualot fáñs nai, kura gudile ki ó? Mató na ze? Ike soó, nathá zomin bádom aicca fári zagói. Nathá zomin hoóñtte fári zagói. Bádom aicca ódin gura fuainde no buzíbo, añára bura buri óle buzótto. Bádom aicca zor asé né? Nai? Ó soó, bádom fuan no goille cací no hoódde no né? Bádom furai hál gora foré, cací ólottu. E faní zor ekká home deri, kintu ki táke? Zor táki baade yó nathá zomin ki zagói? Abu Jehilla nathá ne matá? Abu Jehílla nata, íte bádor maicca fari zargói. Íte Mokkattú aiccé dé manúic ólore koman der. Etún maze Abdur Rahman ibne Oufe dekíyore fua dunuware hoódde, "Ó fuain, tuáñra tuwodde manúic íba gúra loi zargói de íba uá." Ki loi zargói de íba? En hoónor fuañti fuañti fua dunuwa bóle mislu saqrain, rawahul Bukhari. Fua dunuwa bóle hoóilla cera zafan giyé goi, subhanallah. Ki zafan? Hoóilla cera sinó né? Itará no sinó. Hoóilla cera deikkó né tuáñra? Ki hoitó hoódde eçé waz. Ki zafan giyé goi? Hoóilla cera hodin thon thon zafan zade náki pelein zafan zade? Fua dunuwa ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Pelein zafan zargói de, ki dibolla? Matá na ze. Ki dibolla? Báiyo, پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Ke soja? One ke soja? Asmanor tole, zominor uore háli zaga, yiánore akac hoó Bangla hotát. Urdur maze hoó de feza, añára Ruáingga hotát hoó de háli zaga. E háli zaga asmanor tole, zominor uore, fezar maze, akacor maze uredde, hawayo urer, hoilla cerayo urer. Uredde zaga hoán? Mató na ze. Hono urer, hono urer. Korgis mani hono hawa no ni, onora no buziba de tolla. Korgis iye hawa hoi ziyan mani goijje, iye manaye hakiki nahi, manaye iltizami hai, manaye majazi hai. Abar ere in waz bekkín baire no zar goitto, korgis mani ken ettór moloi goba ze hawa hoi tarif gorer, en hoibo no ze. Iye korgisor majazi mani óilde hawa. Hawa, akacor maze uredde, hawaye urer, hono urer? Mató na ze. Uredde zaga hoán? Ekkán, kintu hoilla cerar niyot loi, hawar niyot loi, ek ne dui? Ek? Ek ne dui? Bái o dustó ar buzurgó, hoilla cera uredde mora háibolla ne mari háibolla? Há? Hoilla cera uredde mari háibolla, hawa uredde, bái o dustó ar buzurgó, mari háibolla ne mora háibolla? Há? پرواز ہے دونوں کا ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہیں کی نظر۔ Hoilla cera uredde mari háibolla, hawa uredde ki háibolla? Sáhaba keram ól Rosulor fuañti jihad goijje de gura gura fuain zin accíl ín hoilla cera ne hawa? Itara mari háiye de ne mora háiye de? Añára ka? Añára hoilla cera naki hawa? Añára hawa kiya? Bái o dustó ar buzurgó, báiyore báiye zodi kempor maze maijje de óile mora háiye de ne mari háiye de? Báiyor gusso báiye háilam Akbor mar duski. Báiyor gusso báiye háilam Akbor mar duski. Ó Arkanor musolman, 80 bosór foijjonto teta háiba de, kempor maze báiyore báiye maro de, mariba de, batrumot félai do de, mariba de. Bái o, fozetor maze félai do de, hawa ne naki hoilla cera? Mato? Bái o, sáhaba keram ól báiyor gusso báiye na. Sáhaba keram óle beiman ólore mari háiye de. Thík na? Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ólor fua gura gura duizon Muaz edde Muawwez ki zafan zargói? Ki zafan zargói? Ki zafan? Hoilla cera zafan zaiyóre deké de Abu Jehil uore, hoçé? Uore. Gurat maze boiça, fuain gura Abu Jehilare lon no far. Ettór maze fua dunuwaye buddíali gorí age bóle gúrar théng sái mari diyé. Subhánallah. Ki sái mari diyé? Théng sái mari donor fúañti fúañti gúra añçthúa zura di foijjé. Gúrar uore asé dé Abu Jehílla nasá kún gorí fori giyói. Ki gorí fori giyói? Nasá kún sura na lela. Na melebu no. Pá kumbo, pá kumbo. Uldha naddí fori giyé goi hon? No mate. Abu Jehílla zettór maze fori giyé goi, Muaz edde Muawwez fua dunuwaye Abu Jehíllare zorai diyóre, ezzonor agottú bóle ezzon duñre Rosulor dorbarot zargói de, Rosulottú zaiyóre bune loibolla, gif loibolla, ki loibolla, bokcíc loibolla. Subhánallah. Rosulor dorbarot zai duñri duñri ezzonor agottú ezzone zai hoódde, "Ya Rosulallah, onor ducmon, Rosul, onor ducmon, Allar ducmon, musolmanor ducmon, kolimar ducmon, Kuranor ducmon, Abu Jehílla ziba zibare añára duniyaittú furai félaiyi." Subhánallah. Ki gorí félaiye? Matá na ze? Bái, ó dustó ar buzurgó, Rosule formadde, "Cabac, cabac, marhaba, bála óiye, bála óiye." Bái, ó dustó ar buzurgó, Abu Jehílla hoódde íba boro neta né cóñço neta? Hé? Eilla boro netare mari félaiye dé sáhaba ólor bura manúic né náki gura fuain? Waz forat goilló dé juwan ól, waz forat goilló dé student ól, waz fúnto aiccó dé zobuk ól, gura gura dudor zadu ól loi. Imanor gairot, ye imanir gairot. دشت تو دشت ہی دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے۔ نقشہ توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Sáhaba keram ólor gura gura fuainde Islam dormo duniyait baki táibolla, din no mane, rait no mane, zor no mane, roid no mane, far no mane, doriya no mane. Mainné né? Mató na ze? Engorí tará mehénnot gorónor duara aziya belure de Fiji, belgole de Brazil foijjonto, Caina Arob hamara, Hindustan hamara, Muslim hai hum watan hai, sara jahan hamara. Belure de Fiji, belgole de Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Islamor janda, Islamor kalima foóñse né no foóñse? E sáhaba keram ólor dhoilla imanor gairot loi Arkanor juwan óle, aziya añí request gorí de onorare, zedún Arkanor zominor gairot ola morot fuain ól asó, beggúnottún incállah one voice óiyore, ek awaz óiyore, Arkanor zominor dutinga dola báñgi dibolla toiyar asó né? Sai, incállah, tulo sai. Bái o dustó, no lamaiyó de kini gorí, añí onorare cóñço óile no lamaiyó, añí Allar ekká gosái di onorare. اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis, Allah, tui gobá tákis. Allah re, bái o dustó ar buzurgó, mone rakíyo, mone rakíyo. Arkanot zaibolla beggún toiyar né? Mató na ze? Arkanolla fet fure né? Yián hoi añí furai disi, ekká soya. Manúic uggúa bóle ze, rastar hañsar maze, no buzó ze, rastar hañsar maze, matár maze uggúa bóle eilla gaththí, eilla uggúa bóle gaththí yó asé íbar matát. Ki yó asé? Gaththí yó asé, sókor faní félai hañder de hañda no bóle. Te maincé aní zargói de no hoddá bazi, engori hañdor ká. Hoddá bazi no dohón ne muúntu kuñur uggúa, hoddá kuñur uggúa dekí to. Te kuñur uggúa kene de? Ó bazi ókkol no hoiyó. Ibá añár beci cíyari kutta ya, háram ya. Ibá gom táite, háram, añár góror maze uggúa fata lori no faitto de háram, gou gorí duñrani to de. Hé cíyari kutta hoó de, aijja háli no fari mori zargói de, fet furer de hañdir de. Halla? Mató na ze? Kuñur bóle uaccá hái no fari mori zargói de, hañder de, hone? No mate, girose. Manúic añçi zargói de uné hoódde, tor matár gua ki? Hoódde ruthir gaththi. Kiyór gaththi? Ruthir gaththi hoilé no sino? Eçé no sintam de, eçé asé de ruthi. No sino? Uggúa hothíya. No mate. Uggúa hothíya. Ruthir gaththi, uggúa 10 thiañ. Maincé hoódde, "Ó bazi, kuñr uáicca mori zargói de, hañdor hoódde no na?" Hoódde, "Toi matár gaththíttu ruthi neelai uggúa dese na, eén gom no na?" Eén hoiyóre ar giróstó hoódde bóle, "Ó bazi, no buzó. Ze hañdidde sogór faní asé, ín maye foicá no foré, ruthi uggúa 10 thiañ mana diyum né ki?" Buijjó né náki no buzó? Arkanolla fet furer bóli hoi hañdile no óibo. Age matár uore asé de ruthir gaththi diya foribó né no foribó? Ruthir gaththi sino né honnúa? وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. Allar rastar maze zaite Arkanor zominor girós bointo mone óile hañdile no óibo, age kiyór gaththi diya foribó? No mate ba. Yá ruthir gaththi hoçé dódde? Beinna bazalloti, 9ta bazalloti gúmottu uçí, student óle gúmottu uçí, tin muá zaiyóre tin zon faiyé fuañijja. Hozon faiyé? Ar zonore dhak kol maijjé, 5340937130. Tui hoçé uçó? Ítara leftinot baáre zar. Ítara hoódde, hoódde uçó, baáre zaidde. Hár ai beça, ítara leftinot tui ta hoódde, aiyír, aiyír beça. Haram óiyo. Hontú tai? Hontú tai? Kintu aiccá, ere sairjon sarkut boiyóre, solo. Ar solo. Faille 205 lo. 205 lo lo hoi hoi zuwa kelodde. 205 lo lo hoi hoi arari kelodde. One es bedor thiañ marodde. Ruthir gaththi kuñirore dor né náki sokka kelare dor? Hare dor? Hare diya foribó? Hare diya foribó? Kuñirore diya foribó. Kuñirottú murad hon? Mato na ze, koun he? Arkan he. Hon nam ze? Arkan. Bái o dustó ar buzurgó, Arkanor ikká sai sai, fummi ikká firi firi, sogór faní felai felai hañdile no óibo. Ruthir gaththi diya foribó. Kiyór gaththi diya foribó? Allah añáráre, incáallah, bekkúne aijjar mouzu ek awaze ekkán hoiyé de kiyá, en hoilé hobar na ze, uggúa maincóttu fet koñrar, thándi loiyé. Thándi loiyé de manúic íbare ki gazoror dabai hába foribó náki thándir dabai hába foribó? Mato na ze, thándir dabai hába foribó. Manúic uggúare loiyé de thándi, ítara hábaiyé de gazoror dabai, gom óibo né? Arkanor zominor manúic ólottu ehón thándir dabai háiba zorurot né náki gazoror dabai háiba zorurot? Thándir dabai no sino falla, buijjó né náki no buzó? Etolla cóñço boro ekzone no loriyóre, 12ta cóo óigiyoi de foijjonto onora no lori, ek awaze Arkanor muhábbot loi boi táikko de yíanot onorare házar házar dóinnobad. Zeén ek awaze boiyóre fúnir, éilla ek awaze incáallah nizor decót zaibálla bekkúnottu redi ówa foribó. Toiyar asó né? Bekkún náki third country zaiba goi de? Resettlement óibolla honón toiyar óiyo, át tulo zai. Ar resettlement hoilé no buzó de, maze maze English hoó foré bóle wazot. Ar noóile viral no bóle. Etolla resettlement hoilam de, na le lamoti. Bái o dustó ar buzurgó, zeçé zaiba zo, refugee né náki gerami? Mato na ze. Hoçé ze, hoçé gile? Mato na ze. Zeçé zaiba zo, refugee né gerami? Arkanot gile ka? Hé? Mone raikkó, آزادی کی ایک منٹ، آزادی کی ایک منٹ، غلامی کی ہزار سال سے بہتر ہے۔ Buijjó né no hoó? Azadir 1 minit gulamir 1000 bosórottún baré bála. Bái o dustó ar buzurgó, etolla azadi loi, azadir zanda átot loi, sinar maze Kuran loi, hañdor maze lamba loi, keinor maze baittá loi, incáallahu taala muiyó toiyar asóm, onora bekkúne zaibálla toiyar asó na? Allah añára bekkúnore nizor decót azadir zanda loiyóre, nizor hók loi, nizor azadi loi, citizenship loi, safe zone loi, Arkanot zaibálla Allah bekkúnore toufik nosib formok. Summa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.